Bu şekilde. Öksürüğü önlemeye yardımcı ayva kürü. Ayvayı doğramamız gerekiyor. Kuşbaşı çekirdeklerini koyacağız ki bu da akciğerlere iyi geliyor. Blenderdan çekeceğiz. Ayvaları bir porselenin içerisine koyacağız. Benmari usulde kaynatacağız, ısıtacağız. Üzerine nöbet şekeri ekleyeceğiz. Nöbet şekeri ıslah edilmiş şekerdir. Rafine şeker değildir. O yüzden geleneksel tıpta çok fazla kullanılan bir şekerdir. Ayvaları bir porselenin içerisine koyacağız. Diyelim ki porselen Şöyle, tabak. evet. Tenceremizin içerisinde sıcak su olacak. Sonra bunu tencerenin içerisine koyacağız. Kapağını kapatacağız ve altı kısık bir şekilde benmari usulde pişireceğiz. İyice piştikten sonra, Bu hale alacak. şu şekilde bir hal alacak. Tamam. Bunu akciğerle ilgili problemi olan bir grip hali vardır. Bunlardan korunmak istiyordur. Onun için kullanılabilir. Öksürüğü çok şiddetliyse. Şöyle bir yemek kaşıklık kısmını biz blenderdan çektik. İçerisine yarım çay kaşığı karabiber alıyoruz. Güzel karıştırıyoruz. Tüketiyoruz. Ben karabiberi çok kullanıyorum.